Arah-arah menuju perangkap burung. Aduh, mami. Pelan-pelan. Jatuh apa? Jatuh. Jangan pakai pisang. Apa yang dipunama? Padali. Sesuai dinamakan. Sudah tagai jaring. Jadi pulir panjang. Air lidah. Toki itu kepala. Toki. Oke, sini. Mut merah. Tapi, Ya. Tobat. Banyak di sini, guys. Sudah terbang semua. Anjing burung ini. Kita banting. Lucu banting. Ribut, guys, ada anjing. Banyak burung sudah lari. Hampir mati, guys. Shh, diam ini. Ya, kita sampai. Ada yang sudah kenal. Ada yang sudah kenal, bos. Perangkapnya. Wih, pelan. Haji Sulari. Pelan-pelan. Haji Sulari. Belum tegas tuh. Tagai. Pelan-pelan. Dus tegai. Wih, Sandi. Satu. Ini satu juga ada. Wih, tapi satu nih. Yang lata terbang tadi Sandi. Terbang Sandi. Mana? Sandi. Sudah pilih kalau jauh kan. Pelan-pelan. Warna hijau tuh. Ini mati. Pelan-pelan. Orang mirip pala. Jangan. Pelan-pelan boleh. Itu pun jangan tuh masih satu nanti. Yang kita sambil bobo. Halo, guys, sudah ada yang kenal. Pelang, Guys. Nah. Satu peminta kan? Bisa lakar jatuh. Wanis, hanya tengah. Berapa ekor? Palang parang itu.
Parang itu dia kelap. Aduh. Pelan. Orang dia Ti, cuman beta kotor. Ya Allah Akbar. Iya, angkat. Saya sabar ambil kamera. Oh, saya turunnya bawah HP ini. bisa. Baju terbih, kita kopi jatuh. Berat itu bahaya. Saya tentang itu ya. Beta. Sabar. Sabar tenang. Sabar jangan dulu buka. Jangan dulu buka. Lakar jangan dulu buka. Ini. Jadi, bos. Yuk, sabar. Sabar. Komen. Wih, sabar. Wih, ketua semut pelembang ini. Wih, sabar. Kau mantap semut pelembang ini. Bang Ali, abang bisa pasang tuklik. Supaya beta jatuh dari atas ini. Supaya randa ketinggi. Jangan. Kenapa terbuka ini? Beta ada bekarung semut. Wah, ini ke randa ini. Wah, Wang Ali itu tinggi. Oh, tuan, beratnya melompat. Jangan melompat, Lakar. Kalau mau mati. Oke, Lakar leleh. Ada apa? Wah. Sabar. Sabar, tapi masalah. Iya, sabar tapi semua salah. Semut pelembangnya lah. Oke. Sabar. Ada berapa ekor? Ada banyak. Kau berapa ekor, Lakar? Ada 3. 3. Oh, berarti beta 2. Ada 2. Mana? Ini guys. Burunya guys. Udah Udah kenal perangkap guys. Itu guys. Guys, semut banyak. Satu lagi nih. Mana? Kepala ungu guys. Ini guys. Sama itu guys. Ini kepala ungu juga. Ada ini guys lagi Tapi kita hampir mati. buka dari perangkap guys. Iya. Itu satu lagi guys. Yang satu ini. Wih, Ada yang lagi awas. terbang guys. Guys, tapi semut banyak guys. Ini bisa kita mati. Lagi buka guys dari. Wih. Itu guys lagi buka guys. Sabar sih jangan kubu-kubu. Yuk, wih guys dia bikin gigi guys. Wah, sebut paling banyak. Ini dia hasil satu. Oke guys, ini guys. Tapi guys, Hasilnya, semut guys. banyak, jadi kita setengah Oke, mati. mungkin saya sudah Lakar. Mesti kita Cik. bawa. Saya pukul-pukulnya. Oh, bukan itu dong. Ini mesti lagi pakai gigi sebab. Oh, apa sih Andri pesan tunggal tambah? Ini guys. Aduh, burungnya. Sabar. Betukil. Sabar. Guys, cepat guys, karena ini semut. Sabar guys. Beta suka metar. Weh, sabar guys. Weh, sabar. Karena ini cukup tinggi juga dari. Mana? Ongen jamar acara. Warna gagai. Dengan burunya. Woi, cepat deh, sadik lagi. Di main mata kawan. Coba, kau punya. Wih, jelas. Ada paling jelas. Ada paling anak. Jelas. Warung di Yang satu udah disembelih. Jelas. Keran tepung. Semua di bayu. Mana? Nanti di. Mana? Ambil nih. Lakar sah. Semua buah. Hah? Apa jatuh? Itu kel. Kau tuh ngambil tuh. Wih, cepet deh, bayu bunuh satu lu. Kemarin dibuka guys. Sana. Cepet sudah. Bayu kau mati deh. Bayu Isartan ini dulu. Satu. Seng. Kamu tahan. Sabar. Sarung pegang. Tahan dulu.